Llawn da. Helo, mae'n. Croeso i'r sesiwn. Croeso i'r Eisteddfod, i Wrecsam. Canolbwynt y byd Cymraeg, mae'n siŵr, am ryw 8 diwrnod byr. Ond mae'r bwrlwm a'r hwyl wedi para ers blwyddyn a mwy yn Wrecsam, yn fe fyddwch chi gyd yn gwybod. Mai fi sy'n gweud croeso i Wrecsam a croeso i'r Eisteddfod, dim fi o person gorau i'ch croesawu chi yma heddi. Fel rhywun o Ddyffryn Eiron, 2 o'r a hanner yn y car bant o fan hyn. Ond mae'r 3 sydd yn rhannu llwyfan gyda fi yn bobol da ac addas i'ch croesawu chi i ardal Wrecsam, achos pobol Wrecsam yw'r rhai, yw'r 3 ohonyn nhw. Felly rhowch croeso ar ddechrau'r sesiwn, cynnes iawn, i ohebwyr bro Wrecsam360. Croeso i Stephen, Sophie a Trevor, a diolch yn fawr iawn i chi am ymuno dyn ni praw 'ma. Ni'n mynd i gael sgwrs fach anffurfiol. Felly, ni jyst yn mynd i ddod i nabod y 3 'ma bach yn wes. Falle deall ychydig am byti beth yn y byd sydd gyda nhw'n wneud â'i gilydd. Ydyn nhw'n nabod ei gilydd? Sut? Ers pryd? Beth sydd wedi tylu nhw at ei gilydd? A hefyd, ni am sôn ychydig bach am y rheswm ni gyd 'ma, sef gwefan fro o'r enw Wrecsam360. Gyda cynulleidfa fawr, dwi ddim yn cil ofnadw o'r bod cynulleidfa fawr sydd fes yn iste yna. Mae'n chi gymryd bach o ran o'n ddim gofyn i chi wneud gormod, dim ond o'r llaw lan. Os ydych chi wedi clywed am Wrecsam360, bod llaw lan, chi wedi clywed am Wrecsam360 gan fwyaf, ambell un heb. Felly'n her ni heddi yw bod pawb yn rhoi llaw lan erbyn diwedd y sesiwn fas hanner awr 'ma. Felly, fydda'ch y syniad o beth yw Wrecsam360 o'r gwefan fro, pwy a syofrannu, beth yw beth amdani, i mi eistedd lawr, yn teimlo'r hyn. Na i ddechrau gyda Stephen. Y boi sydd ar bwys fi, fan hyn. Stephen, croeso. Ie, ti angen dy mi. Diolch. Dim problem. Nawr, falle bod rhai o chi wedi gweld stori wedi cael ei gyhoeddi ddod, lle o'n i'n holi rhai o gyfranwyr Wrecsam360 beth sy'n meddwl o gwefan bro, pwy fath o waddol a syniadau. A dyma'r quote nes i Stephen roed. Diolch i Wrecsam360 am roi'r cyfle i fi sgwennu am y tro cyntaf yn y Gymraeg. Stephen, yw hwnna'n wir? Ie. So, di wedi bod yn siarad yn ffurfiol yn Clybran ers 2023, dwi'n meddwl, ond di erioed wedi ysgrifennu. Mae'n bach yn ofnus i fod yn ond. Mae'n Cymraeg llythrennol yn bach yn gwahanol i y Cymraeg ti'n siarad. Ers faint o amser wyt ti wedi bod yn dysgu Cymraeg? Wel, nes i ddechrau yn feifio yn 2012, ond nes i roi gora yn dechrau eto efo'r Clwb Clebron yn 2023. Felly, ail ddechrau, dim ond ers 2 blynedd? Wel, ail ddechrau? Ie, no, 22. 22, sy'n oce. 2 blynedd, Ie. Mae Gymraeg yn arbennig o dda. Wel, di fi'n cwern. Sut brofiad, a croeso i ti weid bod yn dda neu ddrwg, sut brofiad oedd cyhoeddi dy stori gynta di ar Wrecsam360? Stori cynta? Di ddim yn cofio. Sut brofiad? Oedd ti'n excited? Oedd e'n scary? Ie. Fan ni'n cymryd claf amser mi. Ar y pryd, o'n i'n astudio yn prifysgol a gweithio hefyd. So, fi'n cofio ysgrifennu yn Saesneg yn gynta a bod yn cyfieithu, ond di ddim yn gwybod os mae'n bod gorau i wneud o. Ond di ddim yn cofio'r pwnc o gwbl. Na, good. Achos, ti ddim yn cofio, achos bod mae dim dyna dy unig stori di. Pwy fath o bethau fi'n nabod ti ers blwyddyn erbyn hyn,
A ti yw y person cyntaf sy'n dod i'r meddwl i fi pan fi'n meddwl am beth sy'n mlaen yn ardal Wrecsam. A fi'n meddwl, na pwy bydd yn gwybod yw Stephen. Wel, dwi'n mynd i clawr y pethau, dwi'n am y troi wythnos. A rwy'n wedi gweld Stephen o gwmpas o blaen? Ie, pawb yn gyfarwydd â Stephen. Mae'n ymhopeth Cymraeg. Mae dy ti lot o ddiddordebau, Stephen? Ie. So dwi'n mynd i gorffen prifysgol blwyddyn nesaf. Ddim yn gwybod beth dwi eisiau gwneud yn dyfodol, a falle rhywbeth efo Cymraeg, ond dwi angen gwella fy'r Cymraeg llythrennol. Wel, mae sgrifennu ar wefan gro, fel Wrecsam360, gobeithio yn loes sgiliau a hyder i ti. Ie, dwi'n angen gwneud mwy. Fel Sophie, yn union. Mae'n dda bod yn sôn am Sophie fyna. Ydych chi'n gwybod bod Sophie yn record breakers? Ie, ydy. Ydych chi'n gwybod pam? Mae Sophie, ers mis Ebrill, wedi cyhoeddi 16 stori ar ei gwefan dro. Diolch, Sir. Sophie yw'r gohebydd bro mwyaf prolific Wrecsam360. Bydde ti Carwyn yn joio cael rhywun yn ogwen sy'n sy'n fod yn sgwennu 16 stori mewn rhyw 3 mis, neu'n siŵr. Sophie, ti hefyd wedi dysgu Cymraeg. Pa fath o straeon wyt ti wedi bod yn sgwennu ar Wrecsam360? Yn mwyaf erthyglau am diwylliant, cerddoriaeth, yn fwyaf cerddoriaeth a diwylliant. Achos bod gyda ti ddiddordeb mewn music, ie? Pwy fath o music ti'n hoffi? Lot o teipiau cerddoriaeth wahanol. Fy hoff bandiau Cymraeg ydy, there's loads. Candelas Nice. in Sela fi, Mexel, because dwi'n huge metalhead. Cool. Oes Gwynedd, all of that really. Ti yn mynd i cael wythnos wrth y fodd, wythnos hyn, yn mwynhau yr holl gerddoriaeth a'r llwyfalu'r maes. Dwi'n gobeithio i weld Tara Bandito a dydd Mercher, chwel gloch. It's in the calendar. Mae e mewn yn y calendar yn barod gyda ti. Gwych. Wyt ti yn mwynhau, fi'n sylwi bod rhai o straeon, ti wedi cyfweld â rhai pobl mwyn wneud stori, rhai stori am fand, cantores, hefyd dysgwyr y flwyddyn. Wyt ti'n mwynhau y interview o cyfweld â pobl? Dwi'n ffeindio pawb profiadau, everyone's experiences yn diddorol, how mae nhw'n cyrraedd ar y pwynt of doing, neud their like career yn creadigol. There we are. Mae ti'n sgrifennu am bethau sydd yn ddiddorol i ti. Pam wyt ti eisiau rhannu hwnna gyda pobl eraill ar Wrecsam360? Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl fydd yn diddorol i pobl eraill, pobl eraill. I think it would be interesting to share with everyone else. So, fel bod mwy o bobl lleol yn gwybod beth yw'r pethau diddorol sydd yn yr ardal. Da iawn. Y tro cynta nes i sgrifennu ar Wrecsam360, oedd e'n scary? Oherwydd roedd yn iaith ddim yn fy nghyntaf.
because dwi'n mor roedden ni mor arfer i wneud i sgwennu yn Saesneg. Yeah. So yeah, that roedd fy rôl cyntaf writing that article in Welsh. Ond mae'n tipyn o achievement. Ti wedi sgwennu 16 erthygl erbyn hyn, ac bryd i gyd mae debyg wedi deall erbyn nawr, dyna beth yw Wrecsam360, yw stay ar y we i bobol lleol i sgwennu i straeon eu hunain, ie? Straeon lleol gan bobol leol, mae Wrecsam360 yn un mas o 15 o wefannau straeon lleol sydd i gael ar draws Cymru erbyn hyn. Os osach chi un o'r taflenni yma, ddywelwch chi fap ar y cefn sydd yn dangos le mae cheoliad y gwefannau bro eraill. Ogwen 360 yn ochrau Bethesda yn un ohonyn nhw. A un o'r pethau ni'n gweld wrth weithio gyda pobol ar gwefannau bro yw gymaint o help yw bod ni'n gallu gweud wrth o dysgwyr i ddechrau, neu pobol ifanc, sydd yn sgwennu am y tro cynta. Pidwch â poeni, ydych chi'n sgwennu eich stori, ond bydd na rhywun lleol yn checo fe cyn bod e'n mynd yn fyw. Sut? Achos mae gyda ni dîm bach o olygyddion lleol ar bob gwefan fro sydd yn cael e-bost pan mae rhywun wedi sgwennu dras ac yn cyhoeddi. A Trevor yw un o dîm bach o olygyddion Wrecsam360. Mae Trevor sydd yn ni ar y pen fan hyn. Trevor, ydych chi'n olygydd ac wedi gwasgu'r bwtwm gyhoeddi sawl tro erbyn hyn, ond neithiwr, fe wnaethoch chi sgwennu eich stori gynta ar Wrecsam360. Am beth ohono? Wel, nes i gyfrannu stori, a dim yn fi sgwennu fe. Chris Evans oedd i sgwennu o'r apel a'i seren i gael rhyw fath o foed yr Steddfod dwytha, lle dechreuodd saith serens ar ôl Steddfod. Ac o gobeithio sy'n hwb bela yn deithio o'r Steddfod yma. Wedyn dim yn fi sgwennu fe. Na chi, wel, ond chi sydd wedi mynd i siŵr bod pawb arall yn gallu gweld e, ac mae'n bosib, os gewn ni sylw da i Wrecsam360 yn ystod yr wythnos hon, bydd mwy a mwy o bobl yn sylwi ar y stori yna, yn gallu cefnogi saith seren. Mae saith seren yn cael ei ystyried os dyffennwch chi un o'r straeon yn y pamfflet yma. Gyda llaw, beth yw hwn? Yw jyst casgliad o straeon sydd wedi bod ar Wrecsam360 dros y terth o data. Maen nhw gyd, nid roi nhw at y gili, rhaid bod ni eisiau rhoi nhw mas atos hyn. Hi llwyth o bethau gwahanol, gan bob un ar y panel yn fan hyn. Digwydd bod mae'r un cynta'n sôn am saith seren, achos mae yna stori hir gan y Chris, am beth i siwt oedd Eisteddfod Genedlaethol 2011 pan nath Wrecsam ddatha, yn siwt o saith seren yn waddol i'r Eisteddfod nas. Siwt o gymaint o hwb wedi mynd mewn i saith seren, mae'r peth yn dal i bara. Diolch i'r raddau am ymweliad y Eisteddfod. A heddi ni mae holio'r cwestiwn at Wrecsam360, sef y platfform newyddion mae'r rhain i gyd wedi manteisio ar ei defnyddio. A sef hwnnw fod yn un gwaddol i Eisteddfod lenni o bosib, y platfform straeon lleol. Felly, Trevor, o'ch chi'n gyn olygydd gyda claws, gyda papur bro? O'n i ddim yn olygydd, a dyn ni ar y pwyllgor gyfrifol am rannu'r gosbarthu'r wrthwgam. Mae hwnna llawn mor bwysig ar golygyddion, os ei wei. Felly, mae'r papur bro wedi dod i ben am nifer o'r symud dros y cwbl o flynyddoedd ddiwetha. Ydych chi'n gweld y gasau'r wefan dro dim llenwi bwlch cyfan gwbl, ond gasau'r gyfrannu at llenwi bwlch sy'n cael ei goffi gan y claw? Mae'n gallu gwneud cyfraniad nawr, achos unwaith i pobl yn gwybod amdano fo, ac yn mynd ato fo i darllen o, o hwnna'n gres. O, dyn ni bobl yn cyfrannu mwy hefyd. O straeon oedd yn mynd i'r llawr, traddodiadol arferol, capeli, ysgolion, yn beth o'r math yna. A sydd hynna ddigwydd eto, sydd pobl isio cyfrannu. Ond mae'n ddigsi bod y papur ei hun wedi dod i ben. Ond o'n i'n licio gweld hwn wedi cael ei gyhoeddi fel hyn. Mae'n bosib, gwella fes ni'n gallu edrych ar hwnna hefyd, bod ni'n cyhoeddi
Yn union. A gweud y gwir, os oes na fusnesau mas na, chi'n meddwl allai fod yn noddi Wrecsam360, y union bethau extra sy'n ni fod yn neud ar wefan ro yw cynhyrchu mwy o swp papur sydd yn helpu'r peth i gyrraedd gynulleidfa besach. Ond y man i cychwyn, fel mae Trevor yn sôn, yw cael digon o bobl yn cyfrannu digon o straeon. A mae yna ddigon o bethau mlaen wythnos hyn i ddechrau bant gyda pethau. Stephen, ti'n boi digwyddiadau fel nes i sôn, a mae yna galendar ar Wrecsam360, felly unrhyw un gyfrannu creu digwyddiad, os oes i fe mlaen i'r ais fyd, os ti'n mewn, deis unig o clip ar ambell stori sydd wedi bod ar y wefan yn ddiweddar. Y ti. Ond hefyd fel y galendar, a ar ôl wythnos hyn, tybed faint o digwyddiadau sy'n mlaen yn ardal Wrecsam ar ôl yr Eisteddfod orffen. Os y botensial sydd yn i'r calendar yna fod yn lle a sut lot o bobl droi ato, i gael gwybod beth sy'n mlaen? Wel, dwi angen dechrau defnyddio calendar. Mae'n llawer o pethau yn digwydd. Mae'n gigs bron bob mis yn y saith seren. Mae'n llawer o pethau Gymraeg yn dweud ystywyd hefyd. Os ewch chi ar y ffôn nawr, neu pan fyddwch chi'n mynd oma, Wrecsam360.cymru, clicio'r digwyddiadau, fyna yw'r man lle bydd rhestr o digwyddiadau lleol, ac os nag nhw, rhowch nhw mewn. Mae'n rhydd i bawb i wneud. Sophie, pa mor hawdd yw creu stori ar Wrecsam360? Mae'n mor hawdd. It's anything that diddordebau i chi, ardal lleol, just ewch amdani, sgwennu erthygl, a cyhoeddi erthygl. Chwych. Good, fel cynhadaeth ti'n gael hwnna, da iawn, a byddai'n holi chi mewn bach. Faint o chi sydd yn dod o'r ardal Wrecsam, yn byw ma? 1, 2, 3, 4. OK, good. Chi yw'r target, sydd. Os eidi mlaen y sgrin nesa, dyma bwy mor hawdd yw creu ar Wrecsam360 ac unrhyw wefan ro. So sy'n ots fi, os na roi eich sawn am yna, os chi'n dod o Gymru, a bod da chi gwefan ro, a 15 ardal, chi'n dod y pennod ar y top, mae gonau os yn anodd, crynodeb, gwesti'r plus i gael llun, choed y testyn, a gwesti 2 bwtwn i fynd â fe at y golygyddion, that's it. Does dim angen gradd mewn IT. Mae'n hawdd, Sophie sy'n gweud. Felly, beth sy'n angen er mwyn wneud yn siŵr bod Wrecsam360 ddim jyst yn rhaid y wave tuag at Eisteddfod, ond yn para? Beth ydych chi'n tri yn meddwl sydd angen i wneud i Wrecsam360 para? Trevor, beth yw'r ingredient sy'n bwysig? Wel, cyrraedd pobol yw gyda, cael pobl i wybod bod o'n bodoli. A dwi'n siŵr yn dygy'r ffordd o yn wneud hynny, o gysylltiadau Facebook sy'n ni'n gallu wneud efo pobl dwi'n abod yn lleol, corau, eto capeli, ysgolio'r deithio nhw. Bod hwn ar gael a beth nhw'n gallu gyfrannu ato. A na i olygu, os dwi'n licio be maen nhw'n dweud, na i olygu go iawn. Ond dyl arall, Na chdi her i sgwennu rhywbeth y Trevor ddim yn hoffi, i gael gweld faint wneud e newid y stori. O na her i rywun. Felly mae angen 2 beth, mae angen y straeon yn y lle cynta i chi adolygu nhw, ac mae angen camu'r neges. Na se. Ydych chi gyd yma heddi, credu gallwch chi helpu gyda o leia 1 o'r rheina. Os roiwn ni bwnden o'r rhein i chi, byddech chi'n fod yn rhannu nhw gyda pobl eraill lleol i ddechrau gyda, mae'n dechrau fyna. A ydych chi'n gorfod mynd ar Facebook a gweud wrthych mudiadau ac ati, cewch ar hwn, cyfrannwch, mae'n beth da. Nods, da iawn. Beth am y bit sy'n dod cyn hynny? Wneud yn siŵr bod yna straeon diddorol osad ar y wefan ro. Fi'n mynd i holi chi'ch 3, beth chi'n meddwl bydd y stori nesaf chi. A wedyn byddai'n holi chi. Stephen, beth ti'n meddwl bydd y stori nesaf di'n gallu bod, neu un o straeon nesaf ti'n moyn wneud? Dyrnod hwyl yn mesur. Diwrnod o hwyl yn yr Eisteddfod. Llun o ti gyda page do flan llwyfan y maes ar ddiwedd dyrnod hir o fwynhau. Dim yn elyn ffwyr o gwmpas. Waw, oce, soco. Iawn. Mae hi'n ffordd yna, dwi'n jogi.
Mae hi'n chwarae yn maes di. Dwi'n meddwl hwnna wedi cadw ar bob ti yna. Iawn, so bore fory, gyda pawb yn gallu dastel hynt a helynt Stephen ar y maes yn dilyn Elin Fflir o gwmpas. Nawr, yn y fan hyn, na i nodi, gallwch chi sgwennu erthygl. Ond dim ond erthyglau sydd modd cyfrannu ar Wrecsam360, nid rhywbeth print yw e. Gallech chi gael oriel liliau 20 llun o Elin Fflir yn y stori. Gallech chi gael fideo yn lle sgrifen, yn ychwanegu fideo, mynd plus, o'r ffôn di, So ychwanegu fideo o Elin Fflir yn perfformio yn maes si, neu blog byw, os oes updates dyddiol yn ystod y dydd. Elin Fflir nawr yn mynd i'r tŷ bach. Elin Fflir nawr ar y swyfan. Mae blog byw yn rhywbeth os ydi bod yn creu. Felly mae lot o options, dim just ysgrifennu. Sophie, beth wyt ti'n meddwl bydd un o straeon nesa ti? Dwi'n meddwl just A highlight, uchafbwyntiau. uchafbwyntiau Beth yn massive. o Eisteddfod dydd Mercher. Falle gwyl wal goch yn y neuadd Lili Madsen. Ie. Adolygu gig. Adolygu y gig. Y wal goch. Bydde hwnna'n really cool. Bydde'n really cool gwybod beth wyt ti'n meddwl o'r gig. Mae hwnna'n cool. Funnily enough, mi fydd yn gweld Tar y Bandito dwywaith, because I've just remembered, mae hi'n hefyd, fydd hi'n hefyd ar gwyl wal goch. Yn rwy wal goch. Felly ti'n dilyn Cara Bandito o gwmpas, fel mae Stephen yn dilyn Elin Fflir. Da iawn. Pawb o'i artist. Dr Trevor, gan bod chi wedi cyfadde, mae dim eich stori chi o hwnna neithwr. Beth dim eich stori gyntaf chi ar Wrecsam360 nath e? Dwi'n gwybod eto, falle dwi'n gobeithio yn di weld Baracalsius yn neud y pun o Ching. Yes, cool. Cos, swn i gynnu weld agos, os dwi'n iawn, o'n i'n cofio fo'n y Eisteddfodau salon. O'n i'n athod edrych bach, cybar cynfilio i bob blwyddyn yn y Eisteddfod. Dwi'n meddwl bod o'n cofio. Yn benni fi. Doi job i chi, rhoi'r digwyddiad na yn y calendar, a wedyn sgwennu amdani ar ôl. Rhywbeth fel yn y Eisteddfod. Da iawn. Ydych chi, os ydych chi'n gallu syniad iddi o faint o gloch ydi? Ganedd i tri, oce, gret. Os ydych chi yn dod syniadau am straeon, fi'n eich chi'n asal Wrecsam ei tu hwnt, bydde ti'n hoffi cyfrannu at Wrecsam? Wyt ti o, fi ddim yn nabod ti, sori. Beth, Gwaddol? Emyr wyt ti, beth wyt ti cyfrannu'n barod, wyt ti'n cofio? Dwi wedi sgwennu erthygl, ys i ysgrifennu bod papi ys i. Do. A nes i hefyd wedi gwybod efo Eisteddfod i bobol pisio i wneud ôl y stiwart. Cool, oce. Gwych. A nes i beth ar y cael. Gwych. Nawr, byddwch chi'n sylweddoli erbyn hyn, mae dim fi sydd wedi bod yn weithio yn Wrecsam, neu dylen ni fod yn nabod Emyr. Daisy sydd wedi bod yn weithio yn Wrecsam yn dechrau'r holl beth mae bant ers blwyddyn gron wyt ti wedi bod yn gweithio gyda ni. Ie, bron o bod. A mae'r wefan wedi bod yn ddew ers mis Ionawr. Diolch i Daisy yn ymwneud gyda cael diddordeb pobol lleol a helpu pobol lleol. Dwi'n rhaid i Daisy. Chiac yn fawr. Iawn i Daisy. Mae gyda ni am weddill y mis, ac i newch y mwyaf ohoni. Rwy'n arall, os unrhyw'n arall stori fach gwneud yn offi cyfrannu at unrhyw wefan fro? Ni hefyd wedi ysbrydoli chi fel am syniad. Rwy'n gwasoniad o liw ty, neu bar, neu gynnig. Sy'n y gwasoniad na fawr hefyd o dos mynd i fwyty neu bar. Beth sy'n digwydd ar ôl? Dwi'n nid o'r gebach a bod yn gagael. Wedi. Ie. Achos, gadwch chi fod yn eitha onest yn credu, os chi'n mynd i gwylltu, os na gen nhw'n rhoi gwyd am ddim i chi, gwedwch chi beth chi'n meddwl o'r lle, yn dweud?
Gred. Unrhyw un arall a syniadau am straeon? Dim bod rhaid i chi wneud nhw, ond os unrhyw syniadau chi moyn tafu teg ato ni am straeon lleol. Was neis cael lot o ddipses ar ei ddefnyddio y Gymraeg lot yn snochlen gyda yn gwybod am so yn rhwng neis cael nhw sori saf a bysedd yn dyd ystadegol Gymraeg cael i wneud gwleid arbennig os Un peth sy'n wir am gynulleidfa Eisteddfod yw bod cynulleidfa Eisteddfod yn hoffi cefnogi busnesau sy'n neud ymdrech, ond fe. Felly bydd yna stori ymysod yr wythnos sydd â rhestr neu sydd yn rhoi sylw i busnesau sydd wedi wneud ymdrech arbennig i ddefnyddio Gymraeg yn ardal Wrecsam yn y dre ath i hwn, yn y ddinas, ath i hwn, yn boblogaidd, fi'n credu, ac yn un ffordd i fwy o bobl wybod am Wrecsam360, sef trwy beth straeon difyr fel mae pobl angen yn ymddangos. Chos rwy wedi twlu unrhyw syniad arall? Fel darllenwyr neu fel creuwyr posib? Am unrhyw stori? Dwi'n meddwl i'r stori arall, A fi. Fys creu rhyw fath o challenge i bobl dros rwydwaith Eisteddfod i weld a gofyn y cwestiwn, beth sydd wedi digwydd i baneri reform? Os yna baneri reform yn dweud ar y gadeifad tu allan i'r faes, a maen nhw wedi dod lawr, maen nhw wedi cael eu tynnu lawr yma. Mae hwnna'n stori, Wel, ie, wel, dwi'n eisiau mynd i ddefngar. Na, ond holi'r, gyniw, beth chi'n cynnig yw bod ni'n holi'r cwestiwn. Ie, no. Beth sy'n handi ar Wrecsam360, mae ta'n chi gyflwyno stori yn holi'r cwestiwn, trowch gwybod yn y sylwadau, ac all pobl rhoi gwybod yn y sylwadau sy'n nhw'n actually gwybod beth sydd wedi digwydd i baneri reform yma. Mae nhw wedi dod lawr yn nhw. Ond dim yna dair banner ar ryw, ydi o, lle goreio. Ie, degoreon os, ie. A swn i'n mae'r cwmni sydd wedi tynnu o lawr wedi rei berid. Rei. Ond yna, jyst o... Mae hwnna'n un i fynd ar ôl reit credu. Da. Cwestiwn ola i chi gyd yw, ydych chi'n gyffroes am y dyfodol? Hynny yw, ni wedi creu Wrecsam360 fel rhywbeth gobeithio fydd yn para yn yr ardal ar ôl i'r Eisteddfod na fod. Bydd yr Wrecsam360 dal na fel un peth Cymraeg a Chymreig yn yr ardal. Stephen, wyt ti'n... Ie, dwi'n gyffroes. Mae'n jyst y dechrau. Dwi'n meddwl bydd fod yn adeiladu yn cymryd dros o'r golwg. Dros o golwg. Beth am y wythgrig? Ie, beth am dam yn os rwy'n mawr wythgrig? Mae'r hyn, mae pob gwefan bro yn dechrau. Rhywun yn holi, o beth amdano ni? Iawn, oce, dewn ni ato chi. Dwi'n byw rhwng y dda, so, Reit, so rhaid ni gael contact swco ti, a nhw'n mi ddechrau sgwrs yn y wythgrig. Da iawn. Wyt ti'n byw yn y rwan? Dim eto. Oce. Wyt ti, Sophie, beth wyt ti'n gyffroes amdano ran y Gymraeg yn Wrecsam? Wel, dwi'n cyffroes am cael mwy dysgwyr i sgwennu am y cylchdrawn. Because os ydw i'n gallu neud os ydych chi'n gallu hefyd, you can also do it. Os ti'n gallu neud ydych chi'n gallu hefyd. Na neges bwerus, mae hwnna'n arbennig o dda. Trevor, ydych chi'n weddol dyffroes am y Gymraeg yn Wrecsam ar ôl yr Eisteddfod? Yn dod yn ôl, beth sy'n codi calon rhywun ydy, efo golwg, tiwch eich chi'n rhaid nhw'n pobl, o'n i'n, wel, heddiw, da ni wedi gofod yn y profiad i'r gwir, Wynedd o Wynedd, da ni wedi siarad ar y we, ond pobl o'n i ddim wedi cofod o blaen, mae enni'r y fag yn un sydd wedi gweld i straeon yna, ond mae pobl newydd, mae'r cora, mae'r digwyddiadau, pwyllgora lleol, pobl ifanc yn dod i mewn ac yn gweithio ar hynny, mae hwn gret i weld hynny. A mae hwnna yn rhan o cynhwysy'n pwysica o bosib, un o'n nhw, yw bod y bobl ifanc yn ymwneud gyda'r, ac yn gweud, y core neu unrhyw ddatblygiadau. All Wrecsam360 gyfrannu adwaddol sef o genedlaethol 2025? Wel, gall sicr yn dylwn ni dweud gyna
cael pobl i wybod amdano fo ydy'r peth, a dosbarthu rein fatha o gwmpas y lle hefyd. Be newn ni cyn mynd o yma, yw ni dynnu sîn o pawb, efo pawb yn gwybod bod ni gyd yma, a newn ni roi digon o rein i bawb, a byddwn ni'n dosbarthu nhw o sandyn golwg ac ati hefyd. A maen nhw'n mynd yn golwg, fel yn digwydd bod. Gan i adawr i saith seren ac yn tri tal. Yn union. Os rwy'n yn mynd i saith seren heno a ti taws, a ti'n fynd o rei? Newn ni ffindo rhywun i fynd â nhw. Bydd hwnna'n greu. Bydd hwnna'n syniad da iawn. Ddau offen gyda chi'ch doi, ydych chi'n credu gall Wrecsam360 fod yn rhywbeth positif i'r dyfodol? Sophie, ti'n meddwl? Gall Wrecsam360 fod yn rhywbeth positif i'r dyfodol, ie? Mae'n rhywbeth really positif. I mean, nath o dechrau fi ysgrifennu yn Gymraeg. Dwi ddim yn da iawn eto, but, ymarfer yma, da. Ni wedi clywed sydd yn gweud ymarfer, lot o weithiau, mae hwnna'n greit. Mae hwnna'n wych. Ie. Diolch yn fawr iawn i chi tri. O'n i eisiau diolch yn arbennig, achos mae hwn yn eitha dysfragu mi wneud. So, diolch nid just am hwn, yr hanner awr ola yma, ond am fentro gyda Wrecsam360 beth bynnag, am ateb ddeulu pan o'ch chi holi os diddordeb gyda chi. Iawn, oce, beth yw e? Na i roi shot ar ni. Diolch yn fawr i chi tri a phawb, Emyr a phawb sydd wedi cyfrannu a Wrecsam360 a phob gwefan bro yn ystod y blynyddoedd dros yn sicr Wrecsam360 dros y 6 mis ddiwetha. Nawr, pawb yn gnoma gyda naiff un o'r rhain, neu bwnder, i ni gael rhannu gyda pobl. Diolch o galon i Daisy am ddechrau pethau yn Wrecsam. Ro'n i'n gweud, mae gyda ni o fus arall ac mae Daisy yn mynd i'r brifysgol yn Aberystwyth wedyn yn mis Medi. Felly byddwn ni'n colli di o Wrecsam, ond bydd ddim yn beth. Bydd yn Aberystwyth, so byddai'n gallu gael gafel arni. Ond yn personoldeb Daisy, sydd wedi rhoi'r sbarc ar sbardi i ddechrau Wrecsam360, bydd Wrecsam360 yn ymuno gyda 14 o wasannau eraill, dan ofal Bethan Dobson, sef cydlynydd y gweddalau fro, a hi bydd yn cefnogi di o beth wedyn. Felly diolch yn bore ti Bethan hefyd am dy gymorth o beth. Diolch i gwmni Golwg am rhedeg y prosiect yn Bweri Bro, sy'n galluogi ni fynd le ardalodd a cynnal prosiectau tebyg i hyn, nid just gwefannau bro yn bethau eraill. Ac i'r loteri, Domfa Cymunedol y Loteri sy'n ariannu'r prosiect yn Bweri Bro. Os oes rwy'n ma hefyd, eitha pwysig, bod fi'n cofio gweud am hwnna. Pidwch am mynd o, mae heb gael llun o sefydlon o honno'n i gyd yn dala yr rhain i gyd. A newn ni rannu hwnna am beth. A ymlaen i'r Gymraeg yn Wrecsam. Diolch yn fawr iawn i chi gyd.